Mathai thaina mamangai matam amada yamna chauraba umang amagi manungda Piba adu makhutta lirung ten ama pairaduna phajaraba sajilaba amabu hadanaba laklame. Piba umang adugi manungda asum koina chattuna sajilaba amabu thirakpada khara laptakna sajilaba ama sajik hanau chaduna lairibadu urame. Piba magi lirung ten aduna sajik hanau chariba sajilaba adubu kaplame. Adubu mana kapliba tenjay adu saji adugi masada changlamde. Saji adusu habung marak amada chensinke. Piba ngakna asumna haijay. Kari matawno. Aina kapliba tenjay asina sajilaba asigi masada changdriba asiba. Amabu oire. Saji asibu hattaba yade. Asi hairaga piba adu saji aduna chensinkiba habung adugi marak aduda saji adubu amuk tanarami. Mafam asidani. Saji aduna chensinkibade. Mafam aswaidadi sajilabada leibagi sanilbu amata phangdene. Piba adu habung adugi akoiba aduda changduna thiri. Adumna thiringai mana tanarakiba saji adu ujaw amagi marumdagi kanna amuk chenki. Purilna saji adugi matungda tanarame. Adum leptana tanarakpada mamai thangda sajilaba adu surung amagi manungda chensinki. Purilsu saji aduna chensinkiba surung aduda changlai. Piba surung adugi manungda saji adubu thirame. Adubu angakpagi matawni. Surung manungda chensinkiba saji adu mafam khangdana mangkhre. Piba adu mathanta asumna haijay. Kari matawno. Ngasi aina thengnariba asiba. Aigi lirung tenjay aduna thabada. Saji adugi masada changde. Aduga surung asida changkraba manung asidasu amuk leiramdre. Laiga oiraba zala. Ngasai makai aina tanarakliba saji adu. Ai surung asigi manungda kuina leithaba chumde. Mapanda tunu thohoragi. Asi hairaga piba adu surung adudagi thoklaklage haiduna khongkap ani ahum thangba haubaga. Surung adugi manungda yamna waraba kanagumba amagi khonjel amana nahibagi makhol taraklame. Piba chatlambadu chap leblaga mamai adu matunglomda laithoraklaga yinglaklame. Adubu karisu uramde. Piba machinda asumna murum sole. Karino. Hojikta aina takiba nahibagi khonjel adubu nupi amagi khonjel sumali. Saji thiba phangtabagi kharaga sauningninge asida. Mira laira khangdaba amagi khonjel amuk taraklibasibo. Natragana aigi wakhalna pangkhanda khanjinba oiraba zala. Piba mamai adu amuk laithoraklaga chatlage haina tawba matam aduda mana takiba khonjel aduna asumna amuk hairai. Ayam wari. Aibu mafam asidagi thadokpiyo. Aigi thawaibu mukta kanbiyo. Piba adu saji hatba laklaga saji hatba phangdabagi khara sauningduna leiringai aduda nupi adugi laknaba manba khonjel aduna amuka henna sauningre. Maram aduna khonjel khara kalapna asumna hairaklame. Nangbu kanana? Miro lairo. Thawai kanbiyo hairibadubu kanano nangbo? Asumna haikai haidokluraga piba adu amuk asumna mathanta haijay. Hey, soire aina haiba wasi. Lai oiramadi masa mathanda nathok chakhrani. Lai nadi kanbiyo na kaishu hairara. Mi soidana oiramgani. Kanbiyo haina hairaklibasi. Asi hairaga nupi adugi khonjal tarakliba maikai adomda piba adu changlame. Pibana surung aduda sajilaba adu thiba matamda. Nupi adugi khonjal tarakliba mafam adomdadi changlamdaba oibana piba adu asumna haijay. Aina saji thiba matamda mafam asidadi changkhide. Saji do leirambasu yai, leiramdabasu yai. Hekta chongsilaga pharagi khangani. Piba nupi adugi khonjal tarakhiba mafam aduda changlakpada khangprek khangduna maning khanghan halli. Aduga asumna hai. Saji leiramlabadi phagi hairaga changaga. Nga tangkai, mi tangkai webi nupi ama oina leiramdibasibu. Sibu karamnano. Aina ngarang ahing mangyamna nungaiti haibadunini. Urini haina paiduraga lin oiramdan. Aigi laibakta chikhibado. Nga nupi asi thingnagadawi oire. Tasengbasu pibana uriba asi nga nupi mi tangkai oibi nupi amani. Surung asigi manungda laiba kaisum sangmacha amagi manungda phajinduna thambani. Nga nupi adugi mathabaktasu tenjay amana yungduna lairibani. Nga nupi aduna yamna wana sonthangnaba khonjel amada asumna hairai. Aigi thawaibu amukta kanbiyo. Nga nupi aduna hairakliba wa aduda piba adu nga nupi adubu phajinduna lairiba kaisum sang adugi manakta changsilaklaga asumna hairai.
Isingi irolnungda leiba nga nupi nangna matau karamna surung asida leiramdibano nangi namingna kari kaubagi surung manung asida matau karamna leiramdibano aigi iming irik kawi mafam asida aina leirakibagi wari adudi yamna sangre aibu hana amukta thadokpiyu nangi naming irik kawi haiba yaya naminga nasaka yamna chani Pibagi matau aduda nga nupi irik adu saugalae aduga asumna hairae he nupa nangi naming kari kawi aigi minga hangini aigi mingdi purel kawi nga nupi irik aduna amuk hairae Piba aibu hana kaisum sangasidagi amukta thadokpiyu hairaga amuko thaduna lairibadubu karigino Pibana khomme nangi maramda hana khangdana nangbu thadokpa haibado ai ngamoi maram aduna nangi matangda hana khara haiko ai hakchangse wabana yaragadi aibu hana thadоклaba matungda aina karamna mafam asida leirakibano haibado ai soidana haijage Piba nga nupi irikna thadoknaba phana hairabasu thadoklamde thadokpagi mahutta asumna amu hanglae nga nupi irik nangna kari tawrubagi mafam asida kanan nangbu phajaliban aduga mafam asida leirakpa kayam kuirabagi nga nupi irikso Pibana magi maramda haidragadi mabo kaisum sangadudagi thadoklaroi haiba khangbana asumna hairai phare Piba aina matau karamna kaisum sangasida leirakibano haibagi wari ado ai leirage nangi wari adu liru ai taninge nga nupi irikna magi wari adu liba haurai thaina khulasida purel kauba yamna lairaba nupa ama leirami hingnanabagi damakta khulasigi nakanda leiriba samudragi baglaba isingi pak aduda nga phaduna magi pukchak puzarami purel lairaba nupa ama oiribadu suba nomba tanbagi lairaba natte mahak suba nomba tuki matik kalli adugu maraibak leitabana adumak lairaba haibadu oirami purel nga khak phaba aduna di nungaiba ngamlaroi khanduna migi inkholda mahai marong thabasu yaurami hingnanabagi damakta ayuki matamna nga pharami aduga nungthilgi matamdana migi inkholda thabak surami khul aduda leiriba miyoi singna mahakpu noknabirami amadi magi tungdasu magi maramda wa kaya sanaduna mabu karimnaba kaya tawriba adu purel masana khangjarami nongma purelna migi inkholda thabak wana sururaga mayumda halakpagi lambida nupi kharana purel chatkibaduda asumna haina howi purel asibu mayum panbaga khanggadawribro thabak subasu lepte surimati wabasu adum hele khul asida leiriba nupi sing asina maga luhongsi haibada karamba nupi nano yabiraktoisibo nupi amana asumna amu hairai kadaidagi wanoda khul asigi nupi di lairadana thangnaba khuldagi nupi na phawbada mangonda leibiyu yararoi asi hairaga nupi sing adu karimnaba minok khaktamak noi nupi sing aduna sanariba wari du purel sutarami mahak thabak surubagi wanaga halakpaga khunja nupi sing aduna karimnabiba aduda yumda handabida samudragi khongbal aduda laktuna phamlaga leiri purel samudra adugi khongbal da leiriba nungjaw amagi mathakta famduna numidang wairamgi numitna mayum changlamdagi sanamachugumna langna ngaliba mangaladuna baglaba samudra adugi imaida yaibagi sanamachugumna ngaliba adubu yengjaduna nungaitana leiri matam aduda ikhang khanghaudana nupi amana purelgi lengjumda pairaklami ikhang khanghaudana kanagumba amana magi lengjum aduda pairakpada pureldu mamai phatlai thoklaga yenglaklami purel mana mamai leithorakpa matam aduda phajakhrabi nupi ama oiduna leirami nupi adu mamangda mana amukta ukhidriba nupini nupi adugi masak adu asuki matik hainingai leitana phajai ngaihak nupi adugi phajaba aduda yengduna leiramlaga asumna hanglai aigi inak asida laklibi sakhen binangbu kanano nupi aduna asumna khumlai aigi iming irik kawi ai khul asidagi natte atopa khul amadagi lakpani pureldu nupi adugi nungsiraba khonjel aduna amuka hena magi thamoibu sumhatlami purelna asumna amu hanglai khul asidadi nangdi kaidoba laklibano nupi aduna asumna khumlai aigidi ima ipa animak amata laikhidre khangna chanaba marup mapangsu kanamta leitre maramduna khul sida hingnanabagi damak aphangba thabak suduna hinglurage haiduna laklibani
ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯁꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯁꯦ. ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅꯤ. ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯟꯅꯁꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ, ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯨ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯔꯤꯛ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ? ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯈꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯏꯔꯤꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯔꯤꯛ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯉꯛꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜ, ꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯔꯤꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦල් ꯑꯁꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯌꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯦ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯑꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯜꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯏꯟꯐꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯐꯅ කුꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯐꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫
Nga phadabadagi wakhal adu nungaitabana khongbal aduda famlaga wakhal thadari. Purel ngaihak wakhal khalaba matungda magi marup oiriba irik puning singlai. Purel mathanta asumna haijai. Hayengdi irik hauduna aiga punna nga phaminaragi. Irik yaurabadi nga mayam amasu phaba yai. Matam aduda Purelgi manakta irik laklami aduga asumna hairei. Purel, kai wakhal khalino? Nathanda samudragi khongbal sida leiramlisibu karigino? Purelna asumna khumlai. Ire, aigi infui asida nga achauba amata phaba ngamdre. Hayengdi aikhoi ani punna hi se tonglaga nga pharuse. Purelna hairagliba waduda irikna asumna khumlai. Purel, samudrada hi tongduna nga phaba haibado aidi kizai. Aduna aidi yawba ngamoi. Ire, nanga punna nga phaminarabadi nga achauba kaya ama soiduna phaba ngamgani. Aiga punna nga phabadu chaluse. Purelna haijamanba aduda iriksu asumna khumlai. Phare Purel, ai nangna haibado yarage. Hayeng ibani chatuna nga pharurase. Ado aisu hankrage. Nangsu hannanaba tawru. Halage. Nangsu hal. Ase haiduna Purel amadi irik anidu hannakre. Mathangi numitni Purel amadi irikto hainakibagi matung inna samudragi imai aduda nga pharami. Nga achaubasu phanayamna pharami. Asumna makhoi ani punduna numti numit khudingi nga pharami. Aduba nongmadi nga phaba aduda soibadagi irik adu samudragi irol nung aduda tasinki. Irik tasinkibaga Purelsu khonglai thuna irol nung aduda chongtharaktuna irik pu kolaga magi hi mathak aduda pukhatuna karaklami. Makhoi anina hi aduda hek karakpaga Purel adu irikta ngakna munna yenglami aduga asumna hairei. Ire, nahak asi nga tangkhai mi tangkhai oiba nga nupi ama oiramlaba. Iriksu haujikti Purelgi mafamda lotpa yararoi khalladuna asengbado hairaklami. Purel, aise taibang miyoiba ama nate. Irol nungda leiba nga tangkhai mi tangkhai oiba nga nupi amani. Adubu ai irol nungi nungaiba sangsara adubu thadoklamlaga khangphalasida nanga punna lairurage haiduna khulasida lakhibani. Nga nupi ireki asengba saktam adubu khanglabada Purel adu khongpham ama ani halli. Purelgi mataw aduda irik adu nungaitana asumna hangjarei. Purel, haujikti ai asengba saktam ase khanglabanina aiga punduna lainingraba natra. Purelna amu asumna khumlai. Nangna khalibado onari. Ire, aina nangbu kaidonungda thadokle. Nanga punna leiba asina aigi nungaijabani. Hairiba numit asidagi Purel amadi nga nupi irik makhoi ani marup ama oibagi mari adu amuka hena chelaklami. Purelna nga nupi irikpu ayamba matamda karida soikigadage haiduna kupna senajai. Purel amadi irik makhoi anina nga phabagi thabak adu adumak leptana tawrakpana chahi amagi matungdadi yamna lairaramba Purel adu haujikti khuladuda sel khwaidagi paiba nupa ama oiraklami. Mabu nungnakhiba khunjasing adusu Purelna nungaiba mi ama oiraklaba matam adudadi Purelgi afabata amuk ngangnaba hauраklami. Khunja nupi amana Purelda asumna hairami. Ibungo Purel, haujikti nangi awatpa amata leitre. Naral na thumsu chingbu wangna paiduna leire. Naral mayam ase panabinanaba yum pananaba tawrodana. Ahal nupi aduna hairiba wafamadu achumba oibana Purelsu asumna khumlai. Inena takpiriba wafamada yamnabudi chumi. Adubu aigi thamoi asina khoidaba nupibu amata leitre. Purelgi pakhum adubu taraba matungda ahal nupi aduna asumna hairei. Inegi ichanupi laisabi ama leiye masak matawgasu yamna phajabi. Khul asida ichanupi gumna phajabi kanamta leite. Mamingna arubi kawi. Igi ichanupi do adu oina nang laurodana. Purelsu ngaihak khalaga asumna khumlai. Inegi ichanupi do aiga hana mukta unahanbiko. Aduga laudaba haibado ai leplage. Inene horen hekta ichanupi do puduna laagi. Aduga ne masak adu yenglo. Ase haina duna ahal nupi aduga Purelgado magi lambida amuk chatnakhi. Nungthilgi matamdani. Hainakibagi matungina ahal nupi aduna magi machanupi arubibu Purelgi mayumda puraklaga Purelga masak khangna halami. Purelsu arubi magi masak adu uba maktada magi loinabi oirage haina khalami. Purelna asumna hairei. Inegi chanupi se aigi loinabi oibada matik chare. Hayengmung ai maga luhonglagani. Purelgi wado tabada ahal nupi adudi haraubagi pankhai leikhidre.
Ibungona hayengmak luhongba haibado inegisu apambani. Asumna numit adu haukhre mathangi numitni. Khunja mayam ama purelgi yumda purel amadi arubi makhoi ani luhongbagi thauramadu yawba laklame. Luhongba yawba lakliba miyoi sing aduda purelna sel kaya amasu yelame. Luhongbagi thauramadu harau nungaina pangthokki. Chahi ahumgi matungni purelgi su machanupi ama phangzaduna magi nupiga makhoi ahum nungaina leiri. Purel su samudrada chattuna hanagumna nga phabagi thabak adusu tawkhidre. Magi nga phananaba mi mayam ama thamduna nga phahalame. Purel awat apa leitre haiduna napal amaga loinana mayumda nungaina matu machaga leithokle. Adubu mabu nungaina mi ama ohenbirakhiba irik pudi nongmatasu ningsingkhidre. Nongma itha thazadana nga nupi irik adu purelgi yumda laklame. Irik lakpa aduda purelgi nupi arubina tathi nganglame. Arubina irikta asumna hairame. Haujikti som aigi nupadagi yamna lapna leibiro. Haujikti aigi nupase somgi mathau karisu tadre. Magi nupina irikta hairiba wa mayamadu purel masu taribani. Magi nupi aduna ngangliba wa adu khambagi mahutta irikta onsinduna asumna hairei. Irik asengbani haujikti ai nanga amukhana punba pamdre. Aigi sunungshiraba itu icha leire. Haujikti aigi awatpa kaisu leitre. Nangso amukhana aigi nakta lanu. Purelgi wado tabada irik thamoi kairaduna karimata haidana mamai leiduna chatpa hawe. Matamaduda purelgi nupi arubina asumna hairei. Soma mukta ngaibiko. Somgi sizinananaba sana lupa sil khara pubiko. Purel sumagi nupigi wadoda wapangsilei. Hoine sana lupa khara lauthoro aduga bibiko. Purelgi matai manau anigi usitaba karimnaba mataw aduda sauraba irik adu mafam adudagi khonglei thuna chatkirame. Irik samudragi khongbal aduda leiriba nungjaw aduda phamduna mathanta asumna haijai. Purel nangi wana hotnajaba amadi thamoi sengbana taw aduda nangbu nungaiba mi ama ohengi haiduna aina nangi nanakta laktuna mateng pangbikhibane. Aduba haujikti nang nungaiba misak ama oiraba matung nangbu mateng panglakhiba aibu karisu oina khandaba nangi nungaibagi matamado ngasidi loire. Ase haiduna nga nupi irik adu khakna nokle. Irikna adumna hek nokpaga ihang-hangna leiramba atiya adu akiba phanglaba amuba leichilna senba thongna kupsinkre. Mikup kharagi matungda akanba nong tarakki. Irikso irol nong aduda magi asengba saktam adu onduna lupthaki. Nong adu aduki matik kanna lepa leitana tarame. Pak chawraba samudragi isingi imai aduso tamthiba ipom amaga loinana torban adu tamna laklame. Khuladu nong leptana taba aduna khunja sing adu mathwai yamna wanarame. Purelgi leijaba nga phananaba hi mayam aduso samudragi ithak ibom aduna pumnamak tumna manghan takhallame. Nong leptana churamba adusu lepkhre. Mathangi numita purelgi yumda magi nga phananaba leiba miyam adu laklame. Makhoi sing adugi maraktagi nupa amana purelda asumna hairei. Aikhoigi nga phabada sizinananaba hi mayam adu pumnamak loina atek akai tahore. Sizinaba amata yararoi. Purel ngakna asumna hairei. Kari haiba aigi nga phananaba sizinaba hi mayam adu pumnamak atek akai tana thalhore haiba. Sia hairaga pureldo mayumdagi samudra khongbalda leiriba magi hi thampham aduda laklame. Magi nga phaba nupa mayam aduso magi tung ilaklame. Purel haujikti ure magi yamlaba hi sing aduna tektuna taraga leiriba adu. Purel ninghanaba leitana asumna hairei. Aigi leiriba lanthum pumnamak kaithoklaga hi sing ase amuk handa semjinduna hanagumna nga phagani. Purelgi wado tabada nga phaba sinmi sing adu harau jarame maramdi purelgi hi aduda purelgi damakta nga pharaga purelna makhoigi khusumal piduna makhoigi imung adu pujaribani. Purel samagi leijaba lanthum pumnamak kaithoklaga hi mayam adu amuk nungna semjillame. Hi sing adu semjinba loiraduna purelna asumna hai. Hi mayam ase semjinba loirabanina hayengdagi amuk nga phaba hauru. Purelgi nga phananaba leiba miyam adu amata oina asumna khommi. Aikoi hayengdagi soidana nga phaba haurage. Numituma nga mi mayam adu harau mayumda hanakre. Mathangi numitni. Purelgi damak nga phariba nga mi sing adu nga pharunaba lakpa matamda purelgi nauna semkhiba hi mayam adu amuk loina tektuna leirame.
Purelsu hi tekpagi paw adu taraduna samudra khongbal aduda laklami. Hojikti Purelgini haibada karigumbi maral mathum amata leitre. Magi nga pharamba mising adusu hanakre. Purel hanagumna pattatna lairaba nupa ama haibadu oire. Purel pendaba mayam aduna samudragi imaya aduda onsinduna yamna sauna sumna hairami. Aina kari asoiba tawkhiduna. Aina wana tanjaba iral ithumsing asibu manghan takhan biribana. Asumna Purel adu nungaitana leiringai matam aduda nga nupi irik adu laktuna asumna hairai. Ngasi nangna phangliba awaba ado nangna tawjaruba adugi mahaini. Purelna khonjel adu khara kalapna irikta asumna hairai. Aina kari phattaba tawrubagi damak aina wana tanjaba iral indum pumba aigi phamdagi tumna manghan kribana. Nga nupi irikna asumna tapna hairai. Yengo Purel nangna waringai matam aduda nangi pukchel sengba wana honajaba adubu khangbiduna aina nangi nakta lamlanbi ama oina laktuna nangi nateng pangbiki mamai thangda nang nungaiba misak ama oiragle nangna nungairaklaba matam aduda nangbu sembirakhiba aina nangi yumda lakpa matamda nang amadi nangi nupi nakhoi ani changduna aibu tathi tathi chaiduna nangi nayumdagi ikaiba piduna talaki tawbimal khangdaba nangi ngakchau thekpa adubu yaitheklaga hanagi punsida amuk hanjal halage haiduna Nangi naralna thumpumba aina manghanbane. Purelna sauna asumna hairai. Kari haiba. Khudingmak asi nangna tawhanba oiramlaba. Nangna aigi irali thumpumba manghanduna aigi punsibu laikha tahanbagi. Nangbusu aina lemna tharoi. Ase haiduna nga nupi iriki ngaksamda kanna chaplaga halage haibagi matawgu magi asawbudu phudoklame. Matam aduda irik adu wakhal mangduna laimaida taaki. Wakhal mangduna Laimaida tariba irikpo samudrada amuk thadakrabadi magi hanagi sakti adu karisu tawdana leigani khanbadagi mi kanasu changnadaba asukpa umang amagi manungda leiba surung manungda kaisumsang ama saraduna phajilaga thamme. Purelna asumna hai irik nangna igi thamoibu kaihanbagi damakta nangi thamoibusu aina kaihangani. Asi hairaga tenjai amana irikki thamoi mapa aduda kanna lengsilaga surung aduda irikpu thanamlaga Purel adu chatki. Matam khara lairaba matungda Purelgi imung manungso layong khangdaba laina amana aduna tumna sikhi. Kaisumsang aduda lairiba irikna ngasaidagi wari tariba Pibada asumna hairai. Masini aina mataw karamna surung asida lairakibagi haibagi wari adu. Ngasaidagi wari tariba Piba adu kapladuna asumna hairai. Nangse kanano khangludabadagi nangbu aina thadoktabani nangaibu waroganu ko irik. Asi haiduna phajinduna lairiba irik adubu kaisumsang adudagi thadokpirami aduga magi thabakta yungliba tenjai adubusu satoklami. Tenjai adubu hek satokpaga isonsona lairamba nga nupi irik adu hanagumna masa adu kankhalaklammi. Irikna Pibada karigumba arangba posak ama piduna asumna hairai. Piba aigi thawaibu nangna kanbibagi damak thagatchari. Aina piriba arangba posak ada Tho'o haiba khuding thokhanba ngamba yaini. Yai adubu sizinaduna nangsu nungaina palo. Asi hairamlaga iriksu samudragi khongbalda chatki. Pibasu irikna piramliba yai adubu pairaga asumna hai. Ngasai aina talakiba sajilaba ada. Aigi imang asida hojikmak thokhal. Wa adu hek haibaga sajilaba adu magi mangna thoraklami. Saji adubu phaduna Piba mayumda harauna halakki. Aduga nga nupi irikso samudra khongbal yauduna ironung aduda lupthaki. Wari asina piningliba paujel adudi aina tawjaruba thabak adugi mahai soidana aina phangani. Aina afaba thabak tawrabadi madugi mahai oina afaba phol soidana phangani. Aduga aina phattaba thabak tawruragana madugi su soidana phattabagi phol adu aina phangjagani. Nangbu afaba mi ama oinanaba sembirakpa misak adu nahakna karigumba afaba nungaiba oiraba matamda nahakpu sembirakpa misak adubu kaidongnungda kawroidabani.